Dai ni anhte aten kadun mi laman hta Karai Kasang a jawng mungga hpe jawm myit mang na matu, lata tawn da gaw, dai ning anhte KBC, ndai 2022 ning a KBC a ga baw re, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga, ခရစ်တော်၌ လူမျိုးဖြစ်ခြင်းဖြင့် နိုင်ငံတော်ကို တည်ဆောက်ကြစို့ ngu ai ga baw re ai, Myen ga hku gaw, dai hku rai ang se, Myen ga naw n kung na. Rai jang gaw, ndai Chyum daw kaw mahta rai na, dai ni anhte nang kaw mi anhte hti lai wa sai laika rai na, ndai gaw 1 Samuela laika daw kaba 8 lawm ai, Mahte kabu gara shiga daw kaba 7 lawm ai, daw kaba 6 lawm ai, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 lawm ai. Ndai Chyum daw ni kaw mahta rai na, anhte dai ni wenyi n-gun jawm la hkut i ga. Rai jang gaw, ngai ndai ning, ndai ga baw hpe, dai ni kachyi mi galu na re ngai shadu ai, ndai ga baw kaba rai majaw, manit 30 dang na yang na ma na, i, jan yang jan ma na, n chye. Yang gaw, ndai, dai ning na ndai ga baw, ndai hpe e, anhte chyi mi shawng myit yu shangun mayu hku re, ndai gaw e, ga kaba grai law hkra lawm manu mana nam nak rawng ai ga si, manu mana lit kaba ai ga si ni, ndai gaw rawng ai ngu na mu lu ai. Dai shaloi ndai myu ngu ai hte amyu ngu pyi n bung ai hku rai nga, lachyum gaw. Myu, ya ndai gaw, anhte gaw, hpa majaw amyu ngu na n ka i ngu na ngai tsawmra mi myit yu hku rai nga. Rai jang, ndai hpe anhte hka ja yu shaloi, amyu nga jang gaw, လူနည်းစု hte seng, ga sawn Jinghpaw amyu ni, Myen amyu ni, langai a matu sha re hku nga, mu pai nga hku rai nga. Rai tim, ndai myu ngu jang gaw, kumhpawn ai ga si, unite byin ai ga si, mungkan ting hpe shalawm la ai ga si re ai, ngu na langai. Rai na, ndai gaw e mungdan ngu hte mung ngu ai bai n bung mat sai. Mung ngu gaw anhte Lahtaw mung, Maran mung, Maru mung, Nhkum mung, mung nga jang gaw mu pai nga. Rai tim, mungdan nga jang gaw, ndai gaw mungkan ting hte sha n-ga na, ndai Karai Kasang a mungdan du hkra seng ai ga si re ai, ngu nna mu lu ai. Dai majaw, ndai mungdan ngu hpe gaw, hpa baw hpe anhte Jinghpaw ga hku na bai htai lai yang gaw, hpa baw nga ta, shadip jahpang ginra, sinli wunli lamu ga, ngu ai. Shadip jahpang ngu gaw, sai hkaw nna lu da ai ga hpe tsun ai. Sumsing lamu mungdan gaw Madu Yesu Hkristu a sai hkaw nna lu tawn da mungdan. Dai ni anhte Wunpawng sha ni a mungdan gaw, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a sai hkaw nna lu tawn da mungdan. Shadip jahpang, sai hkra da ai, sai hte shadang tawn da ai shara hpe shadip jahpang lamu ga, ngu na dai hku tsun ai. Rai gaw, dai hpe gaw, Chyum laika kaw yu gaw, sinli wunli ga ngu nna bai masat ai lam hpe e, anhte mu lu hku re ai. Dai re majaw, ndai hkying mi hta tsun ai, anhte 2022 ning na, KBC a mungga ga baw ndai gaw, manu mana kaba hte manu mana ngang kang ai ga baw re ai, ngu na mu lu. Dai majaw, ngai moi ya hkan gaw mu ai, ndai shanglawt ni hpe kachyi chyi ngai na ngai lagu mara shagun ai rai nga. Ndai ni hpa majaw shanhte hkrai n ja ji ja gang n gasat ai i, ngu yang, KBC ga baw kaw dau nga hka, ngu na ngai dai hku chye na la mat ai. Lama anhte hkrai rawt moi ya tawng marang mi ruk rak ai aten hta, anhte kalang ta rung rung rung, anhte gasat la yang mai dang mat ai hku rai nga. Manu mana heng ai, hpyen dat ni pyi naw, anhte loi loi hte lu hpya ai hpe yu yang gaw, grai loi hku mai la. Rai timung, Wunpawng mungdan shanglawt hpung hpa majaw, dai hku n galaw a ta, ngu hpe myit dat ai shaloi, myu ngu ai, Myen mung ting na myu baw hpan ni yawng hpe zunlum ra majaw she, ndai shanglawt ni ja ji ja gang n hti ma hka, ngu na e, wenyi dai hku amu galaw sam sai gaw, ndai ga si a marang e rai sam sai, ngu na, dai hku mu lu hku re. Dai majaw ya, ndai ga baw hpe e ya hkinchum nna anhte tsun dat ai shaloi gaw, marai langai ngai hte galaw na matu n tsun. Hkristu hta, marai langai ngai hta, Min Aung Hlaing hte, Mawa wa hte, Tamada, Joe Biden hte n nga lu, Hkristu hta anhte gaw mungdan hpe gaw gap ra sai, kadai ni hte, myu sha ni yawng hte. A jang gaw, ndai ga si ndai a lachyum kaba gaw hpa baw ta, mi hta tsun ai, unite byin na matu, lahkrip shara la, ndai marching galaw la li, be nya, be nya nga marching galaw la, ga si ga baw n-gun shadut ai lam re ai, ngu na, dai hku chye na lu hku re. Rai sa, rai jang gaw, ndai ga baw hta mahta na dai ni anhte myit yu shaloi, ndai zawn re, myu hte mungdan hpe Hkristu hte rau atsawm sha lu gawgap na matu gaw, hpa baw ra a ta, nambat kaba langai, zuphpawng hpawng ra. Zuphpawng hpawng ra ai ngu hpe, Chyum laika gaw asan sha mu lu ai, ndai laika kaw lawng 1 Samuela laika daw kaba 8, kaji 4 kaw na 9 du hkra hti yu ga. Israela amyu masha ni hkawhkam ra. Israela amyu masha ni mungkan mungdan hpe gawgap na matu hkawhkam ra wa, hkawhkam mung ra, ra mung ra, ra mung ra re majaw, Israela amyu masha ni zuphpawng hpawng ai ngu hpe chye lu. Rai gaw, ndai gaw zuphpawng hpawng re shaloi teng sha nga yang gaw, ndai shawa a myit hkrum ai dawdan ai shing n rai. Teng sha nga yang gaw, ndai Israela amyu masha ni hkawhkam hpyi na matu zuphpawng hpawng ai hpe, Samuela shi nan n ra ai. Samuela hkum tsun, Karai Kasang mung n ra ai. Rai timung, ndai gaw e, Samuela gaw Karai Kasang hpe tsun ai. Karai Kasang e, ya ndai ni gaw, nang nga nga ninglen ndai hkawhkam mungkan mungdan gawgap na matu, hkawhkam hpyi nga kaning di na, shanhte ga madat yaw, galaw ya u. Mahkra shanhte hpyi mahkra hpe jahkum zup ya u. Karai Kasang shi n ra ai re. N ra timung, ndai gaw e, shawa a dawdan ai, shawa a zuphpawng, shawa a nsen kaw na pru wa ga si ndai hpe, Karai Kasang pyi myit hkrum ai, dai majaw zuphpawng hpawng ai. Dai ni anhte amyu sha ni, myu hte mungdan langai hpe ngang ngang kang kang gawgap lu na matu gaw, nambat langai, zuphpawng hpawng ra ai, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, Yawshu laika daw kaba 18 kaji 1 hta, Israela amyu ni a zuphpawng a dawdan manit a n-gun gaw, da, mung ting Israela amyu ni a man e grit mat ma ai, sum mat ai hpe tsun. Mungkan ting mung ting na masha ni, Israela amyu masha ni a man gaw sum mat ai. Hpa majaw, shanhte zuphpawng hpawng nna rawt malan ai majaw, zuphpawng hpawng nna gasat ai majaw, zuphpawng hpawng nna gawgap sa wa amu re ai majaw, mungkan ting na amyu ni sum mat ai, ngu hpe mu lu hku re. Rai sa, rai jang gaw, ndai gaw zuphpawng hpawng ai lam langai. Rai jang gaw, ndai zuphpawng ndai gaw, hpa baw galaw ra a ta, nambat lahkawng, jaw ai dawdan manit lu ra ai, ngu hpe mungga gaw mu lu. Jaw ai dawdan manit lu ra. N jaw n ang ai dawdan manit hte galaw na matu Karai Kasang n hkraw ai lam, mi anhte jawm hti sai, Ningbaw Ninghpang laika daw kaba 12, kaji 1 kaw na 3 kaw hti gaw ndai re. Abraham ngu ai la ndai wa, Aham nga n lawm shi Abraham ngu ai, Ura mare kaw grai pyaw an taw nga ai rai timung, Yehowa Karai Kasang a dawdan manit du ai shaloi, shi dai kaw na le ra. Hpa majaw ndai kaw le ra a ta? Ndai kaw e anhte manu mana mauhpa, sanli wunli lamu ga hte seng ai lam, ndai kaw e shi hpe jaw ra majaw, ndai kaw dawdan manit hkrat ai. Ura mare kaw Abraham a shawng e Karai Kasang a dawdan manit jahkrat sai. Dai majaw, Kasa laika daw kaba 7 kaji 1 kaw na 3 kaw mung anhte aten lu yang gaw, wa hti mai ai. Kasa laika daw kaba 7 kaji 1 kaw na 3 hta anhte wa yu ga. Ya ndai kaw mi kaw na shi pru wa ai hte, Yehowa Karai Kasang gaw Abram ngu ai la wa hpe mungdan ngu ai langai mi gawgap lu na matu hkrun lam brang shatai ai, ngu ai hpe ndai kaw e mu lu ai. Hpa majaw mi a tsun sai, hpa majaw shatai a ta? Mauhpa sanli wunli hte seng ai, nambat langai gaw mungdan gawgap na, nambat lahkawng gaw amyu kaba shatai na, nambat masum gaw sanli wunli lamu ga chyeju jaw na, nambat mali gaw chyeju daju shatai na, nambat manga gaw shaman ai wa tai na matu ngu ai dawdan manit ndai manga hte Abram hpe grai jaw grai ang ai, teng dik ai, hkrak dik ai dawdan manit Karai Kasang jaw nna, Abram gaw ndai magam hkrun lam hta hkawm sai, ngu hpe mu lu hku re. Rai sa yang gaw, ndai kaw na Abram a Yehowa Karai Kasang jaw ai, jaw dik ai dawdan manit hte Abraham shi hkrun lam brang tai wa kaw na, gara kaw du, mungkan hpe hkye la na Madu Yesu Hkristu kaw hprawt re, jaw ai dawdan manit gaw. Dai hte maren, dai ni anhte a dawdan manit ni jaw jang, mungdan sha, atsawm sha mungdan sha gaw myi di na gawgap timung ngang sai, ngu hpe asan sha mu. Dawdan manit n jaw jang gaw, ayai aya, abra asa, mai byin wa ai, ngu hpe mu lu hku re. Rai sa yang gaw, anhte jaw ai dawdan manit mung du sai. Nambat kaba masum hku na anhte myit yu na, Hkanan hkrun lam gaw Yehowa dawdan ya ai, dawdan manit hte hkawm ai hkrun lam ndai hpe anhte bai myit ra. Pru mat wa laika daw kaba 17 kaji 9 kaw na 11 ni kaw anhte wa hti yu shaloi, ndai lam ni hpe asan sha wa mu lu. Dai gaw kadai ta? Mawshe yan Yawshu a lam rai. Ndai Mawshe ngu ai la wa gaw Egutu mung e shawng nnan Egutu hkawhkam hte Hparao hte sa shingjawng ai ahkying ten hta shi asak 80 ning rai sa. Asak 80 ning, rai na shi si ai aten gaw, shi a asak 120 ning kaw si. Nnan shang hpang ai shani kaw na, shaning 40 ning shi amu galaw ai. Rai timung, Hparao hte dai Egutu mung e hpaji chyam hkat ai ahkying ten yawm dik 8 ning ram nna, rai jang gaw, 88 ning, 90 ning ngu ga, i, dai daram she Egutu mung kaw na lu le wa masa nga ang sai, ngu ai lam hpe e, Chyum laika hta anhte dai hku mu lu hku rai. Rai jang gaw, kaja nan ndai Mawshe magam bungli galaw ai, Israela amyu masha ni hpe Yehowa Karai Kasang dawdan manit jahkrat ya hte maren Hkanan hkrun lam woi gaw, shi nan ja ji ja gang n-gun shadat nna, gaw gap ai amu galaw gaw, 18 ning 20 ning hta shi n jan ai. Ngam nga 20 ning, dai ni anhte yawng chye gaw, Hkanan hkrun lam gaw shaning 40 ning na a ngu hpe yawng chye, kamsham ai ni yawng chye. Ai jang, ngam nga 20 ning kadai galaw ai ta? Mi Yehowa Karai Kasang grai manu hkare dawdan manit jahkrat da ya sai re ai majaw, ndai Yawshu ngu wa amu galaw ai. Dai majaw ya dai ni ngai ndai ga hpe hpa majaw tsun na ta ngu shaloi, Mawshe zawn zawn re ai ni, shaman ga law law tsun ra hpe tsun ai re. Rai jang, Yawshu zawn re atsam rawng ai ni, amu galaw kachyim lagawn, gaw gap, ya anhte ndai Chyum laika kaw ai anhte wa hti yu re shaloi mu ai. Mi anhte tsun ai, Pru mat wa laika daw ba 17 gaw, Mawshe ndai hku galaw dan da, 100 ning re hkrat wa shaloi gaw, hpa baw byin, Amalek ni dang wa. Bai Mawshe ndai hku loi mi lu sharawt yang gaw, Yawshu na ahpoi ni dang wa. Dai majaw ndai Mawshe zawn re ni shaman ga law law tsun ra ai, ngu na tsun ai gaw dai re. Dai ni anhte amyu sha ni a shawng lam hpe anhte yu re shaloi, Mawshe ni shaman ga n tsun. Dai majaw anhte Wunpawng amyu sha ni hkrat sum wa wa re gaw, de majaw mi rai kun, ngu na ngai myit dum ai hku, dai gaw ngai sawn la ta. Yawshu majan dang na matu, Mawshe lata n mai tsu ai, shaman ga galoi mung n mai hprai, shaman nga dik dik, shaman ga law law tsun. Hkum sa shaja lawm taw sa, shaman ga tsun u. Ya anhte gaw dai rai nga, anhte amyu sha ni a, shara yan n hkraw nna jam jau, hpang jahtum gaw kaning n chye dik ga law hkat, lai wa sai ahkying ten anhte mahkrum tup grai nga sai gaw, amyu sha ni, hpyen dap ga mung dai hte maren, shara shagu la i, amyu, ndai shaman ga tsun mu, Mawshe, nang galaw ai 18 ning, 20 ning grai ba sai. Yawshu gasat ai hpe dang na matu gaw, na shaman ga lawm ai gara hku mung n mai byin ai, ngu ai hpe sharin la na matu rai. Rai gaw, ndai zawn re magam hkrun lam hta, Mawshe a lata galoi mung n mai tsu ai, galoi mung n mai tsu. Ngang ngang kang kang galaw ra na matu gaw, Mawshe a lata re n rai jang, dai ni anhte Amalek hpyen wa lata gaw, atsawm sha mai sum n da mat mai ai, ngu ai hpe, dai ni anhte asan sha sharin la lu hku re, grai ahkyak ai re. Rai gaw, dai hku n byin na matu gaw, hpa baw ra a ta? Kaning re ta? Nambat kaba mali, jahtum na, lunghkrung ntsa e nta gaw gap mu, ngu na Yesu tsun ai. Mahte kabu gara shiga laika daw ba 7, kaji 24 kaw na 27 du hkra hti. Lunghkrung ntsa kaw nta gap, zaibru jang kaw nta gap na matu n tsun. Hpaji rawng ai hku nan nta gap ra lam hpe mu lu hku re. Dai ni anhte mi sha anhte tsun ai, sinli wunli lamu ga, lunghkrung hte bung ai, ngang kang ai re, mungdan ngu gaw, galoi htawt sit n mai ai amu re lam. Anhte kaji kawa ni mungga hta mung tsun ai, ji wa ni a mungdan lamu ga hpe, lahpa mi, lapen mi, sit na matu hkum hkraw mu. Dai majaw ya Israela amyu masha ni gaw, dai ni du hkra Israel amyu masha ni gaw, shanhte a lamu ga, lahpa mi, manang ni hpe jaw kau na malai, nang nye magyi kaw na, magyi shan lahpa mi ye lau nga. Israel num ni dai nga tsun ai, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha num ni gaw rai kun, n rai kun gaw n chyoi sa. Israel num ni dan nga, Nye mungdan hkum la, maw, nye magyi shan la u, lahpa myit. Lamu ga gaw lahpa myit n lu jaw ai. Grin ai mungdan ndai hpe gaw gap ai hkrun lam hta, hpaji rawng ai ni, tai ra ni, manu mana ndai Yesu Hkristu tsun ai dai gaw, lungrawk ntsa gap ai nta, hpa majaw dai hku ngu tsun ai, lungrawk ntsa, hpa majaw nta gap ra ai ta? Mungkan ga gaw laru laga grai law, hkrit hpa tsang hpa grai law, anhte hta grau grau n-gun kaba, Amalek ni zawn zawn re ai masha ni grai law hkra nga, grai hpring hkra nga, ndai zawn re ai kata hta anhte hkawm nga re ai majaw, kaji kajaw re ai nta ni, dai zaibru jang kaw rai gaw, nbung chyi mi bung hka dung wa hte, wi nga hte, nyawp rap re ai. Daw kadawng mat ai gaw, nyawp rap la yaw, nyawp rap rai gaw, bai n mai, bai byeng la hpe tsun ai re. Nyawp nga jang, dai ga gaw pyet kap, dai bai n mai sharawt la sai. Byeng la pyi n mai hpe nyawp rap ngu ai re. Ndai hku mai byin wa ai, dai hku n byin u ga, lungrawk ntsa nta gap ga, myu sha yawng unite byin ra, myit hkrum ra ai, kahkyin gumdin ra, amyu sha ni sha n rai, nawku hpung masha ni mung myit hkrum ra ai, kahkyin gumdin ra. N rai jang gaw, grai loi gaw, nbung laru wi nga de tawm hprang, magra da ngang ai, jum da shara, jung da shara, n ngang jang gaw, grai loi gaw, i, zaibru jang ngu gaw hpa mung shi gaw, kuk a hpa n nga, kuk a n nga gaw, gaw gap da nta gaw, hka kachyi mi dung wa hte wawng sha re, nbung laru kachyi mi bung wa hte tawm hprang sha re, i, matut nna shangang lu na lam, hpa n nga ai, shaloi sinli wunli lamu ga mat, sinli wunli lamu ga mat, sinli wunli lamu ga mat jang amyu mat, amyu mat jang dai wa sumsing lamu mungdan n du a san jang, sinli wunli lamu ga shamat ai ni hpe, hpa majaw grai ngang kang ai dawdan manit hte ndai kaw ai chyeju daju shatai na, amyu kaba shatai na matu, shaman ai wa shatai na matu she dawdan manit jahkrat tawn da gaw, masha dagam dala katut sha na matu gaw, mungkan ga pra na matu, mai byin ai, hkum galaw mu. Hpaji lungrawk ntsa e, lunghkrung ntsa e, nta gap ai wa zawn re, hpaji rawng ai wa tai mu, ngu nna tsun tawn da lam hpe, mungga gaw asan sha mu lu hku re. Dai majaw, ndai lam ni mahkra byin wa u ga, Hkristu hta myu hte mungdan hpe ngang ngang kang kang gaw gap lu u ga matu gaw, hpa baw ra a ta, ngu shaloi, mai byin yang anhte yawng chyawm di ga, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, kaji 15, ndai hpe hti na anhte hpung dim da ga. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa nna ga ai. Dai sha re, nu wa ni, dai majaw anhte gaw ngang kang ai hte, myu hte mungdan hpe Hkristu hta arau sha gaw gap shachyaw lu na matu gaw, kaja nan anhte myit mang ra lam gaw ndai ni rai nga mali ai, ngu na n-gun jaw let hpung dim ai hku re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u.